Ármanlap seni salayın, qalaysha búgin jazaman. Sezimim seni teńizine, tamshı bolıp men de qosılayın. Ózińsiz bolmas ómirdiń máni, bolsa shirkin júrektiń áni. Saǵınısh penen kózimde ayım, umıtqan joq ózińdi. Saǵınaman seni, saǵınaman, qayda júrseń, umıtpashı, jalınıman. Kúrsinedi kóńilim izlep seni, sensiz ótken ómirde ne qılaman? Qayırlı tún, janım, qalaysań? Nege usıǵanıp qaraysań? Saǵındıń ba meni? Bizdi hesh kim endi tabalmay, jaǵımsız jıllar mazalamay. Bir sezim terbeydi. Mennen bári jaqsı degenmen, kózlerińde muńdı kórdim men. Qalbıńda tur ishi qozǵalmay, eljiretedi sol beyneń. Baylandım, aylandım ózińe, mendegi jılıwdı sezdiń be? Kózińde, kózińde móldirep, tartasań ózińe kóshede. Mende bári jaqsı degenmen, kózlerińde muńdı kórdim men. Waqıt turlap baradı ajarıńdı, Ana, seniń ómiriń ǵájap úlgi. Ótken kúnge otırsań shúkir aytıp, qutqap alıp keshke muń azabıńdı, azabıńdı. Sınshıqtırda qalǵan joq jırıń quwlap, janım ana, seniń jırıń quwlap. Keshe bizler bala edik, túsinbep biz, túsine almay júrmiz-aw búgin biraq. Sol gezde jalǵız edim, aldıma óziń keldiń. Jas tolı kóziń menen súygenim óziń dediń. Sensiz maǵan ómir joq, keshirshi, keshir dedim. Júrekti eljiretti sol bir sóziń. Oylan, dostım, men ketemen, sen qalasań. Oylan, dostım, mendey dostı qaydan tabasań? Напиши письмо maǵan, serdcemdi berem saǵan. Давай вместе bolayıq, и счастливо turayıq. Súymeseń de напиши, напиши, напиши. Júrek otın потуши, потуши, потуши. Súydim seni, милый мой, милый мой, милый мой. Сердце qaldı беспокой, беспокой, беспокой. Sen súygende soqır boldım nelikten, júrektegi sezim muzdı eritken. Endi meni keshir, janım, endi meni keshir, janım. Sen súygende soqır boldım nelikten, júrektegi sezim muzdı eritken. Endi meni keshir, janım, endi meni keshir, janım. Ya, bilem, baǵalay almadım, meniń qátem. Qanshama ármandadım, qansha biyik samǵadım, biraq biz túbinde báribir birge bolmadıq. Endi meni keshir, janım, endi meni keshir, janım. Awırdan emes, jeńilden qorqam, qádiri tómen bolar dep. Ólimnen emes, ómirden qorqam, otbasım jarım qalar dep. Adamnan emes, Alladan qorqam, keshirmey qoysa netem dep. Ákemnen asıl anamnan qorqam, qayǵı kórmese eken dep. Sıylańlar ata-ananı, solarmen ómir baǵalı. Jılatıp qara kózlerdi, jetim etpeyik balanı. Sınalıw ushın sıylaǵan Jaratqan mınaw ǵálemdi. Qorqınısh bolmas júrekte, dúzetsek birge zamandı. Seni maǵan Táńirdiń ózi sıylaǵan. Sen jılasań, júregim birge jılaǵan. Bir sát ózińdi kórmesem, jarıǵım, júregim meniń gewdeme sıymaǵan. Seni maǵan Táńirdiń ózi sıylaǵan. Sen jılasań, júregim birge jılaǵan. Bir sát ózińdi kórmesem, jarıǵım, júregim meniń gewdeme sıymaǵan. Ǵashıq qılıp júrseń be onı ádemi? Qarasań kóz toymaytın gúldey ádemi. Úzip alıp ketpesin unatatın kep. Ǵashıq bolıw degen bir bólek áńgime. Seni maǵan Táńirdiń ózi sıylaǵan. Sen jılasań, júregim birge jılaǵan. Bir sát ózińdi kórmesem, jarıǵım, júregim meniń gewdeme sıymaǵan. Qushaqta meni, jiberme endi. Qushaqta meni, júrektiń emi. Seni maǵan Táńirdiń ózi sıylaǵan. Sen jılasań, júregim birge jılaǵan. Bir sát ózińdi kórmesem, jarıǵım, júregim meniń gewdeme sıymaǵan. Assalawma áleykum, qalaysızlar? Búgin 14-yanvar Watan qorǵawshılar kúni. Watan qorǵawshılar kúni menen bárshe er azamatlardı, aǵalarımdı shın júrekten qutlıqlayman. Elimiz hámiyshe tınısh bolsın, Qazaqstan eli de tınısh bolsın. Saw-salamat bolıp júre bergeysizler. Hesh qashan sharshamańızlar. Jumıslarda tabıs tileymen. Meniń ákem xızmet saparına ketip baratırǵan gezinde anama arnap bir qosıq aytqan eken. Mine, sol qosıqtı men de aytıp bereyin. Esitip, bir baha berip ketińizler. Marhamat, esitińizler. Men ketip baraman xızmet etiwge, ilajım bolmay tur-aw alıp ketiwge. Kelip turman, janım-aw, qapa etiwge. Jılamashı, janım-aw, qaytıp kelemen. Meni kórgen waqta kúlimlep qoydıń. Moynımnan qushaqlap jibermey turdıń. Kózińniń jası menen júzimdi juwdıń. Jılamashı, janım-aw, qaytıp kelemen. ushın jılamay júr men unatqan kishkentay qız. Ómirde muńayma, men saǵınbawdıń jolı jalǵız. Kim bilsin, táǵdir jazsa, bizler qayta jolıǵarmız. Biz bálkim táǵdir ushın gúresiwge kishkentaymız. Sol ushın jılamay júr men unatqan kishkentay qız. Ómirde muńayma, men saǵınbawdıń jolı jalǵız. Kim bilsin, táǵdir jazsa, bizler qayta jolıǵarmız. Biz bálkim táǵdir ushın gúresiwge kishkentaymız. Sol ushın jılamay júr men unatqan kishkentay qız. Ómirde muńaymaw, men saǵınbawdıń jolı jalǵız. Kim bilsin, táǵdir jazsa, bizler qayta jolıǵarmız. Oy, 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 kúlkisi qanday, eziwge tartılǵan yamochkasınday. Ádemi kúlkisi oy-oy qanday, qarındasımsań, kóz tiymesin-ay. Oy, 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 kúlkisi qanday, eziwge tartılǵan yamochkasınday. Ádemi kúlkisi oy-oy qanday, qarındasımsań, kóz tiymesin-ay. Qara kóz eń alǵashqı súygen qızım, kóktem, jazım, meniń gúzim, qısım. Ármandap jıl mezgilin qalay kútem, ol da meniń kópten kútken aqlıq qusım. Altınım meniń, kete bardıń, amalım joq, qala berdiń. Júregim gewdeme sıńmaydı, sol meniń júregimdi qıynaydı. Altınım meniń, kete bardıń, amalım joq, qala berdiń. Júregim gewdeme sıńmaydı, sol meniń júregimdi qıynaydı. Altınım. Mıń qabaǵıń suwıq kúnde qalǵanda, jılıtatın adamıńdı ármanda. Dóńgelengen ǵalamshardıń ishinen men seni jasayman qardamda. Ókpeletsem keshir endi, ózgerme. Shın baxıt ol buyıradı dúzgenge. Tańlaǵanıń uslay alsa qasında, sol gezde sen meni kózge ilme. Oh yeah, oh yeah. Nara, nara, nay, nay, no. Janıńmen qawırsınday, sınaqtan awırsınbay, dos kerek ótiw ushın saǵım sınbay. Ómirde bar baǵalı dosıńsız bar ma máni? Bul ánim jan doslarǵa arnaladı. Kótershi dosım, eńseńdi bek usta, shırpıqtıń kúyi qısqa bolsa da dosım. Quwanıshlı túriń enip, dosım dep seni kórip, maǵan da elemrenip tamsanadı. Sen ushın áń jazamın, sıylayman eń ǵajabın, qosılsın usı áńime bar qazaǵım. Dosımnıń atı dara, bolımsız atı dara, ózińdey dostı tuwǵan batır ana. Dosımnıń atı dara, bolımsız atı dara, ózińdey dostı tuwǵan batır ana. Biz turmız jol ústinde, japıraqlar sarǵayǵanda, sen turıp gúrsindiń be, xosh dediń óziń árman. Sen turıp gúrsindiń be, xosh dediń óziń árman, árman, árman. Xosh dediń óziń árman, árman, árman. Xosh dediń óziń árman. meniń júregim tek seni ańsawda. Sol Kaspiydiń endi jaǵasında gezlestirdim seni aylı tún astında. Kim bilgen bulay boların, seni men kórmesem júrek qıynaların. Kelshi janım, kelseńshi baǵım, birge aralayıq Kaspiy jaǵalawın. Kaspiy jaǵalawı. Saǵınıshım óziń, janım, bileseń be, mehrim sende, janım, sezeseń be? Seni kórgim keledi dúnyada, ekewimiz neke degim keledi. Nege usamayman ózińe, nege usamaysań ózińe? Aqır bálki bu táǵdir, táǵdir bálkim bu aqır. Kóz jaslarım tammadı tam-tam, qálbim ezi